Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini masih kurang, aduh, guys, miring, miring, miring. Masih miring. Ya, selamat datang Bapak Kanit Opsnal Narkoba Polres Sampang, Bapak Wahyudi bersama Bapak Kanit Laka, Bapak Hendra. Ya, Bapak Kanit Laka, Bapak Chandra, terima kasih. Sekali lagi, nomor tunggal nomor 2, kita nyaksikan nomor tunggal kuda terbang. Amoso nomor 2, Prabu Siliwangi. Ini sebentar lagi. Lo mulai lagi, Mas Don. Ini sebentar lagi. Stay tune terus di channel YouTube Don Elsar. Mereka na. Sekali lagi, nomor tunggal kuda terbang, Mayor Jenderal TNI Fadil Ma'ruf MA Bangkalan, nomor 2, Prabu Sakti. Nomor 4, Pocong Patè, nomor 6, Sulung Kedaton. Sènga' lebbu polè, siap. Jhâ' kaloppaè, pajung Mas Don siap. Ini sudah pakai pajung. Bukan ta' ojhân, tapi gerimis, guys. Gerimis ya, itu kelihatan di kamera. Dina ta' bu-labu. Mohon doanya dan mohon dukungannya di channel YouTube Doni Asar. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Karapan Sapi Madura. Ini sudah berangkat menuju garis pelepasan, Talangkong kuda terbang. Panggilan Akbar Joki. Ojek Joki ta' lako. Akbar è finish. Akbar ke finish, Cong. Akbar, ojek Joki ke finish, Cong. Boleh penonton, ya, bikin lagi. Lè', Cong, ayo, mundur, mundur, Nak, mundur. Ayo, mundur. Ayo, Kak Halili. Terus, terus. Jauh, Pak, ya. Jauh, jauh, torè. Ayo. Terus, kurang, Pak, kurang. Torè, torè, kurang, kurang, torè. Balik ke motor, Pak, i. Torè, motor ta' lako. Yang melaksanakan pengamanan. Atau, atau, atau. Datang, atau. Jangan numpuk di situ. Yang melaksanakan pengamanan jangan numpuk di pojok. Ayo, Bayu, Bayu. Ya, terima kasih. Ya. Satuan keamanan dari Kodim Sampang dan juga Koramil Ketapang. Ini nomor 4 ya? Nomor 4. Siap. Kurang mundur, Pak. Terus mundur. Terus mundur, mundur, mundur. Terus. Terus sampai pagar terakhir. Terus. Terus mundur. Terus, Pak, Pak. Terus, Pak. Ayo, Pak, mundur, Pak. Biar sama-sama puas, Bapak. Terus, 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 mundur. Bapak, terus mundur, mundur. Terus, terus mundur. Ayo, Romo. Bisa, yembana. Enga' lecen. Ya, baik, terima kasih, Komandan. Mantap, mudah-mudahan nanti penontonnya tertib ya, dari awal-awal sampai akhir. Pakerrèng dulu, anun pakerrèng. Anun kan aja. Mereka tahu bulat kan aja ghuli. Tahu bulat aghuli. Ya, tadâ' nangkana. Tadâ'. Bi'-dhibi'ân. Awas, awas, yâ. Pak Aum. Bahaya, Pak, bahaya, cè' tè, Pak. Lho. Punten, Om. Polisi Bapak Chandra, merapat ke panggung ini. Ke timur, ke timur, sokon, ke timur, ke timur. Bapak Chandra. Untuk staf. Di bârâ', Pak, di bârâ', Pak. Bukan, bukan perwakilan. Bâi sokon di timur, Pak, di bârâ', nyambelut kèng bân. Pak Chandra. Tulian, tulian. Lecen. Nah, aku. Oke, guys, lokasi mana? Ketapang, Sampang. Oh, alhamdulillah, guys, sudah mulai terang. Baik, terima kasih. Ya, jam menunjukkan jam 10 lewat 24 menit. Maka sesuai dengan instruksi dari Ketua Panitia Penyelenggara Lomba Karapan Sapi dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun Bhayangkara ke-79 tahun 2025, memperebutkan Piala Kapolres Sampang tahun 2025 dengan pembacaan Bismillahirrahmanirrahim dinyatakan dimulai, di mana untuk pelepasan pertama akan dilepas secara langsung oleh Bapak Kanit Lantas sebagai perwakilan dari Polres Sampang. Ngèrèng des pemilik nomor 1, nomor 2. Ngèrèng lagi. Nomor 1, nomor 2, nomor 1, Kuda Terbang. Kuda Terbang. Mayor Jenderal TNI Farid Ma'ruf MA Bangkalan, Banu Mungkin Dajeng asal Lempang Merah. Amoso nomor 2, Prabu Sakti. Ghâdhuwânna Kades Ketapang Dajeng Haji Muhammad Wijan. Bâdâ Mungkin Lao asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Peringatan. Yuk, Prabu Sakti. Siap cek gambar, insya Allah kalau di Ketapang enak posisinya, guys. Sè maju dengan nomor 3, nomor 4, nomor 3, Moncong Potè. Amoso nomor 4, Anak Sulung Kedaton. 5, amoso nomor 6, Lanang Sejati, amoso Nasr Blasak. 7, amoso nomor 8, King Hajar Bos 88, amoso nomor 8, Laskar Trunojoyo. Ya, merah siap. 1 menit 22 detik waktu tersisa untuk pelepasan. Berapa? 1 menit tersisa sekarang. 60 detik mundur. 50. 40. 30. Awas, merah aman. Nomer tong amoso nomer 2. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Tul. Iya, meragukan. Meragukan. Itu, Pak, ya. Ngèrèng. Terus mangkèn nomor 3, pasangan nomor 4, nomor 3 Moncong Potè. Dani, Moncong Potè. Bâdâ Mungkin, bâdâ Salempang Merah. Moncong Potè. Nomor 4, Anak Sulung Kedaton. Anak Sulung Kedaton. Mungkin Lau asal Lempang Potè. Torè, anèka èngghâl pangadhep salastarèna hasil video syuting. Moncong Putih vs Anak Sulung Kedaton. Langsung dihitung dari 60 detik. Terima kasih. Ini nomor 1 dan nomor 2 masih melihat hasil syuting. Itu nomor 1 itu atas nama GRT sebenarnya, teman-teman. Tapi atas nama Bapak Farid ya, Jenderal Farid Ma'ruf, seperti itu. Untuk nomor 1, GRT sèndhâng bâdâ. Iya, guys. Itu nomor 1 sama nomor 2 itu masih lihat hasil syuting atas nama Bapak Farid. Terus nomor 2 Prabu Sakti masih lihat hasil syuting. Dâ' remma, dâ' remma kèna. Bânnya'an sapè pagghun pa' bellu', tadâ' nyamana ghun ngala' nyamana dhâggi'. Mon sè maso' final bân nyaman GRT di budina. Boh. Itu nomor 1 Prabu X Sonic. Ayo, jangan lupa like-nya, ini yang nonton 1100. Tapi like-nya ndak nyampe 100. Ayo, guys, sala lagu nyongngo', ayo. Like-nya dulu, like-nya dulu, biar tambah lagi penontonnya. Ini yang menonton 1100, tapi like-nya ndak nyampe ini. Baik, hasil keputusan melalui shooting, nomor 2, nomor 2, menang nomor 2, Prabu Sakti. Haji Muhammad Wijan, Kades Ketapang Jaya, Sampang. Fikri Joki dari Tomote, ta' langkong bâri' ka bârâ', Dong. Ma' ghi' ta' potos. Ini la potos la, guys. Menang Prabu Sakti, ya. Baiklah, semakin nomor 2, amoso nomor 4, Pocong Putih, amoso Anak Sulung Kedaton. 63 itu mundur. 50. Fikri Joki, nomor 5, sama Koko, Dong. 40. 30. 20. 10, 9, 8, 4, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Cul. Iya, selempang merah sè menang. Nomor 3, Moncong Putih, Dani, Bangkalan. Untuk garisnya itu ada di pinggir itu, teman-teman. Pas garis itu. Nah. Nomor 5, Lanang Sejati, Ketut Sucipto. Lanang Sejati. Selempang merah. Amoso nomor 6, Nasr Pisang. Lanang Sejati vs Nasr Pisang. Selempang potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Bisa bagi bimbingan nomor 7, amoso nomor 8, King Hajar Bos 88, amoso nomor 8, Laskar Trunojoyo. Nomor 9, amoso nomor 10, Sahrini, amoso Cumi Asam Manis. Terima. Oke ya, teman-teman, fokus. Lanang Sejati itu kereta malam. Oh, siap. Ayo, ini yang nonton 1.300 orang. Nah, tapi yang nge-like ini ndak nyampe 1.000. Ayo tolong like-like-nya mana? Yang sudah like, terima kasih. Semoga diberkahi rezekinya. Dan buat teman-teman yang ingin mendukung live streaming, jangan lupa 1 menit 30 detik. Waktu tersisa untuk pelepasan. Parenggan, Lanang Sejati, Nasr Pisang. Lanang Sejati vs Nasr Pisang. Awas, 1 menit tersisa sekarang. 63 itu mundur. 50. 40. 20. 20. Apakah lanang sejati? Apakah Nasr Pisang? Babak pertama, Pool A. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cul. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang, nomor 6 Nasr Pisang, kalabân Haji Rudi Pamekasan. Samangkèn nomor pènto', bos nomor 8, nomor pènto', King Hajar Bos 88. King Hajar Bos 88. Sapang, bâdâ mungkin dâjâ Salèmpang Pèra'. Amoso nomor 8 Laskar Trunojoyo, Keturunan Rizky Torjun Sampang, bâdâ mungkin lawan Salèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Hajar Bos. Nomor 10, Syahrini, amoso Cumi Asam Manis. Jhâ' nya-tanya'an jhâ' ghi' mèra tako'. Regel, 1 menit 41 detik waktu tersisa untuk pelepasan. Mari, Pak. King Hajar Bos, amoso Laskar Trunojoyo. Aspirasi. Waktu itu aman. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik saya mundur. 50. 40. King Asoka, King Hajar Bos. Ayo, teman-teman, 1.500 orang yang menonton, tapi like-nya ndak nyampe 1.000. Yang sudah like, terima kasih. 20. Ayo. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cul. Segala menang, semenang kalah. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam. Cul. Segala menang, semenang kalah. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Berarti nomor pènto' kalah, nomor bâllu' mennang. Samangkèn pemirsa nomor 10, pemirsa Sahrini, keturunan Sahrini. Pamekasan, menemui Dajjal asal Lempang Merah. Sahrini. Asam Manis, keturunan Aka, Ketapang, Sampang, menemui Lau asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Sahrini vs Cumi Asam Manis. Semakin nomor 11, nomor 12, Selendang Biru, Amoso Melati Kotor. Dur. GRT tadi 01, 0.000, nomor 16, Geriduh Friberkai. Ayo simak ya. 1 menit 36 detik. Waktu tersisa untuk pelepasan. Ta' ojhân la, guys, rèsè', guys. Bapak, beberapa detik lagi menuju 1 menit. Sahrini atau Cumi Asam Manis. Sahrini vs Cumi Asam Manis. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik mundur. 50. Sahrini. Sahrini vs Cumi Asam Manis. 40. 30. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Col. Iyâ, col sèttong, guys. Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 9 Syahrini, Kebun Kades Bicorong Pamekasan. Semakin nomor 11 sama nomor 12. Nomor 11 Selendang Biru, Gatot Samsul Sampang, bâdâ mungkin dâjâ asal Lèmpang Mèra. Amoso nomor 12 Melati Stoor, Gatot Bangsat Sumenep, bâdâ mungkin Lau asal Lèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Selendang Biru vs Melati Stoor. Mas Amoso Sonar Muda. Panggilan terakhir untuk persiapan. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Ya, kali. Awas. Beberapa detik lagi menuju 1 menit, jadi berpaling lagi. Nomor 11 amoso nomor 12, Selendang Biru amoso Melati 1 Or. 1 menit tersisa sekarang. Selendang Biru vs Melati 1 Or. Oke, terima kasih, teman-teman. Selendang Biru vs Melati 1 Or. 40. Selendang Biru vs Melati 1 Or. 30. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cul. Iya, Selendang Merah sè menang. Nomor 11 Selendang Biru, keturunan Samsul Sapa. Semakin nomor 13 sama nomor 14, nomor 13 Layar Mas. Keturunan Faiz Lantek, nomor Bangkalan, bâdâ mungkin gajah Selendang Merah. Amoso nomor 14 Sonar Muda. Keturunan Samsudin, Lantek, nomor Bangkalan, bâdâ mungkin lau asal Layar Mas. 3 menit dimulai dari sekarang. Vs Sonar Muda. Layar Mas vs Sonar Muda. Nomor 15 Berkai Balap Super. Amoso nomor 16 Rampok Jalanan. Panggilan terakhir untuk persiapan. Cek dulu sekejap, berguli dulu sebentar, berguli. Oh, cerita anu. Berhasil. Awas. 1 menit waktu sudah berjalan, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Layar Mas sama Sonar Muda. Cul. Sonar Muda, sorry guys. Iya, Selendang Merah sebentar. Nomor 13 Layar Mas, keturunan Faiz Lantek, Timur, Bangkalan. Semakin nomor 15 sama nomor 16. Nomor 15 Berkai Super. Keturunan Kades Baru Campor, Bangkalan, bâdâ mungkin gajah Selendang Merah. Amoso nomor 16 Rampok Jalanan. Keturunan Tommy Alipata, putra Kades Duren Barat Bangkalan, bâdâ mungkin lau asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Ini masih belum dilepas ya. Semakin nomor 14 sama nomor 18, Ancaman Marino, amoso Jet Matic. Panggilan terakhir untuk persiapan. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk papasan. Berkait seberapa rampok jalanan. Ini yang Sonar Muda ya tadi ya, masih belum dilepas ini. Ah, Grido nomor itu, guys. Sekarang Berkai Grido. Awas. Tapi nomor 14, anunya masih belum dilepas. Ah, ini Sonar Muda ini, dilepas ini. Ah. Nomor 14-nya dilepas. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik, saya hitung mundur. Ah, sekarang Berkai Grido Engku. 50. Berkai Grido Engku vs Rampok Jalanan. Sekarang. 40. 30. Berkai Grido Engku vs Rampok Jalanan. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Full. Full. Merindu, guys. Iya, Salembang Potè sè mennang. Nomor 14 Rampok Jalanan, ghâtuna Tommy Alipata, putra Kades Turi Barat Bangkalan. Èko samangkèn nomor 17 sama nomor 18, nomor 17 Ancaman Marino. Ghâtuna Kepala Desa Kirno, Sumenep, bâdâ mungkin dâjâ asal Lempang Merah. Amoso nomor 18 Jet Matic, ghâtuna Was Robi Ketapang, bâdâ mungkin dâjâ, bâdâ mungkin lao asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Sekarang Ancaman Marino. Semakin nomor 19 sama nomor 20. Nomor 19 Laba-Laba Kumala Sakti. Amoso nomor 20 Anti Segoro. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Ya, Barengkel. Ancaman Marino. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. Awas, 1 menit tersisa sekarang. 60 detik mundur. 50. 40. 30. Kak Bos Jitu menang. Ancaman Marino vs Jet Matic. Ancaman Marino vs 20. Ancaman Marino vs Jet Matic. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Gol. Iyâ, Salempang Merah sè menang. Nomor 17 Ancaman Marino, keturunan kepala desa Kirno, Sumedang. Itu gemoy, fit panalèbât. Semakin nomor 19 sama nomor 20. Nomor 19 Laba-Laba Kumbala Sakti, keturunan Dedek David, Sumedang, menemukan Gajah Salempang Merah. Laba-Laba Kumbala Sakti. Anti Segoro, keturunan Haji Ahmad Sugi, Anti Segoro. Menemukan Laoka Salempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Semakin bingung nomor 21, nomor 22, nomor 21 dua Putri Kedaton. 99, abosong nomor 22, juga dua Putri Kedaton, 99. Terima. 1 menit 35 detik. Waktu tersisa untuk pelepasan. Ayo. Yo, lek-lek nyamana. Awas. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik mundur. 50. 40. 30. Cil. Sekali menang, sekali kalah. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cil. Sekali kalah, sekali menang. Iyâ, Salempang Potè sè menang. Berarti nomor 20 kalah. 19 menang. Semakin nomor 21, nomor 22. Nomor 21, dua Putri Kedaton 99. Gatot Raja Rossi 99, Pamekasan, bâdâ Mungkin Teja Selempang Merah. Abasa nomor 22, dua Putri Kedaton 99. Gatot Haji Rossi 99, Pamekasan, bâdâ Mungkin Lau Asolempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Semakin bingung nomor 23, nomor 24, nomor 23, Bandi Tabigi. Abasa nomor 24, Singa Muda. Panggilan terakhir untuk persiapan. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Parèngghâ, siap, Pak. Oh, Duh, copot. Iya, Selempang Merah sè menang. Nomor 21, dua Putri Kedaton 99. Gatot Raja Rossi 99, Pamekasan. Lanjut semakin nomor 23, nomor 24. Nomor 23, Bandit ABG, Gatot Haji Takdir, Tanjung Bumi, Bangkalan. Bâdâ Mungkin Teja Selempang Merah. Abasa nomor 24, Singa Muda, Gatot Kades Paledâjâ, Sampang, bâdâ Mungkin Lau Asalempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Bandit ABG vs Singa Muda. Bandit ABG vs Singa Muda. Bintang Sakti. Abasa nomor 26, Lawyer Balap. Panggilan terakhir untuk persiapan. Oi. Oi. 1 menit 32 detik waktu tersisa untuk pelepasan. Aduh. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik hitung mundur. 50. Bandit ABG vs Singa Muda. Bandit ABG vs Singa Muda. 40. 30. 20. Awas. Merah aman. Potè jhughân aman, jadi boleh-boleh, Pak. Cul. Iyâ, Salembang Potè sè mennang. Nomor 24 Singa Muda, ghâbây Kades Paledhâjâ. Sapa? Samangkèn nomor 25, nomor 26. Nomor 25 Bintang Sejati, ghâbây Putra Hidayat Sampang. Bâdâ mungkin Dâjâ Salembang Merah. Amoso nomor 26 Lawyer Balap, ghâbây Dèdi Laras SH. Kriyan Sidoarjo. Bâdâ mungkin Laut Salembang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Bandit ABG. Sè bâdhi nomor 27, amoso nomor 28, Api Neraka, amoso Prabu Siliwangi. Mari, Pak. Tarik joki, tarik joki, begitu. Waktu sudah menjadi 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Bintang Sejati amoso Lawyer Balap. Bintang Sejati. Orèng Madhurâ dhâddhi Lawyer, orèng Madhurâ pengacara. Tapè mon orèng Madhurâ pagghun kerrap. Selamat datang. Bintang Sejati vs Lawyer Balap. Anggota DPR Bangkalan, pemilik tim Jenderal Sadis. Awas. Resek, ya. Ayo, lek-leknya mana, lek-leknya? 1 menit tersisa sekarang. Nomor 3 mundur. 50. 40. 30. Awas. Merah putih pada aman, jadi beri lagi. Bagus. 20. Lokasi di Lapangan Priuk, Pantura, Sampang. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Go. Iyâ, Salembang Potè sè mennang. Nomor 26 Lawyer Balap, ghâbây Dèdi Laras SH. Kriyan Sidoarjo. Samangkèn nomor 27, amoso nomor 28. Nomor 27 Api Neraka, ghâbây Hajah Rita Gersik, bâdâ mungkin Dâjâ Salembang Merah. Amoso nomor 28 Prabu Siliwangi, ghâbây Haji Sahrul Manding Sumenep, bâdâ mungkin Laut Salembang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Sè bâdhi nomor 29, amoso nomor 30, Super Melindos, amoso nomor 10, Ombak Selatan. Apa lagi? Prabu Siliwangi bâdâ dâ' iyâ. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. 27 amoso nomor 28, Api Neraka, amoso Prabu Siliwangi. Api Neraka. Ini ada mana ya? Api Neraka vs Prabu Siliwangi. Boleh. Boleh, Pak. Awas, pèra' aman, 1 menit tersisa sekarang. 60 detik mundur. 50. Sèttong bâdâ bâgâl. Tao tinggal trok sèttong kemarin. 40. Api Neraka vs Prabu Siliwangi. 30. Awas. Pada pas siap jadi kuning mulai pagi. 20. Api Neraka vs Prabu Siliwangi. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, cel. Sekarang menang, sekarang kalah. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, cel. Iya, Salembang Merah sè menang. Berarti nomor 27 kalah. Nomor 28 menang. Semakin nomor 29 Super Polo-Polo, nomor 29 Super Melindos. Super Melindos. Super Melindos. Ada sembilan buntu Bangkalan, bertemu kita jasa Salembang Merah. Apa sama Polo-Polo Ombak Selatan. Ombak Selatan. Berarti mungkin lawan Salembang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Semakin bikin full B terakhir, nomor 31, nomor 32, nomor 31, anak Sonar Junior. Samsudin, nomor 32, Leng-Oleng Kesiangan. Panggilan terakhir untuk persiapan. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Super Melindos, Ombak Selatan. Ayo, lek-leknya mana? Super Melindos vs Ombak Selatan. Ya, merah aman, potè juga aman. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. Super Melindos amoso Ombak Selatan. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik itu mundur. 50. Super Melindos vs Ombak Selatan. 40. Super Melindos vs Ombak Selatan. 30. 20. enam, lima, empat, tiga, dua, satu, 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cul. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 30 Ombak Selatan, Datu'na Kades Bângsang, Bangkalan. Tarèkan. Sedangkan nomor 31, musuh nomor 32. Nomor 31, Anak Sona. Ketua Desa Samsudin, Lantai Timur Bangkalan, Bukit Gajah, Salèmpang Pèra'. Musuh nomor 32, Kolèk Kesiangan. Ketua Desa Gurgu Sampang, Bukit Laut, Salèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Anak Sonar vs Lek-Kolek Kesiangan. Siapa kini nomor 33, musuh nomor 34, nomor 33, Singa Balang, musuh nomor 34, Ojo Lali. Panggilan terakhir untuk persiapan. Tarèma. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Anak Sonar Junior, musuh Lek-Kolek Kesiangan. Anak Sonar Junior vs Lek-Kolek Kesiangan. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. Satu menit lagi, aman. Mana mau nongko? Hah? 1 menit tersisa sekarang. 63 untuk mundur. 50. Anak Sonar vs Lek-Kolek Kesiangan. 40. 30. Siapakah? 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cul. Posisi ketat. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 32, Lek-Kolek Kesiangan, Haji Hasan, Gunung Sampang. Semakin nomor 33, nomor 34, nomor 33, Singa Balang, Gaduna Abid, DPR Sampang. Bâdâ mungkin Gajah Style balap. Abasa nomor 34, Ojo Lali. Ojo Lali. Bangkalan, bâdâ mungkin Salèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Semakin pihak nomor 35, abasa nomor 36, Bos Jitu, abasa Pisang Mas. Sudah berjalan 1 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. Singa Balap terus Ojo Lali. Singa Balap Ojo Lali. 78, 79, 40, 41, 42, juga siap-siap saja. Awas. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. Singa Balap Ojo Lali. Singa Balap. Singa Balap. 1 menit tersisa sekarang. Ojo Lali. Mundur. 50. Gol! Singa Balap. Iya, Salempang Merah sè menang. Nomor 33, Singa Balap Gatun Abim, anggota DPRD Kabupaten Sampang. Selanjutnya nomor 35 atas nomor 36. Nomor 35 Bos Jitu, Gatun Rahuda Sampang. Menemui Gajah Salempang Merah. Atas nomor 36 Pisang Mas, Gatun Dani Afrizal Farid Pamekasan. Menemui Laut Salempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Semakin nomor 37 atas nomor 38, Raja Duro amoso Senopati. Panggilan terakhir untuk persiapan. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Ada Regal. Ojo Lali. 1 menit tersisa sekarang. 67 untuk mundur. 50. Bos Jitu. Bos Jitu vs Pisang Mas. 40. 30. Awas. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cul. Rè, sè kalah menang, sè menang kalah. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Cul. Sè kalah menang, sè menang kalah. Berarti nomor 36 kalah. Torè, 37, 38, masuk, semakin ada, semakin ada, sareng pada pola hitung mundur dari 60. Torè, 37, 38, masuk. 37. PS 38. 37, 38 marèn, guys. Ghi' adân, guys, sorry, guys. Nomor 37, nomor 38, Raja Guru Amoso Senopati. 60 detik, hitung mundur. 50. Raja Guru, Raja Guru VS Senopati. Rojo Guro vs Senopati Jawa. 40. 30. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, col. Iya, nomor 42, Senopati, Temporan, Probolinggo. Samangkèn nomor 39, apa nomor 40? Nomor 39, Ancaman Marino Junior. Keturunan Kades Kirno Sumenep, Bendungan Kindaja, Salempang Merah. Apa nomor 40, Anak Sulung Kedaton. Keturunan Kades Rompu Pamekasan. Bendungan Laut, Salempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Ancaman Marino vs Anak Sulung Kedaton. 42, Prabu Sakti. Apa Preman Melindos. Panggilan terakhir untuk persiapan. Terakhir. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. Ancaman Marino Junior, apa Anak Sulung Kedaton. Ancaman Marino Junior vs Anak Sulung Kedaton. Awas. Pak Marlin, syuting aman ya? Pak Marlin, aman ya? Oke. Saya sudah mau babak kedua, ya. Baik, Pak. Awas. 1 menit tersisa sekarang. 63 itu mundur. 50. 40. 30. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Col. Iya, Salempang Potè sè mennang. Nomor 40 Anak Sulung Kedaton, Kevin Adas Rabu, Pamekasan. Samangkèn nomor 40 tuh, nomor 42, nomor 40 Sintung Prabu Sakti, Gatot Satreskrim Polres Sampang. Bâdâ Mongkèn Dâjâ asal Lèmpang Mèra. Abâsa nomor 42 Preman Melandas Letter Asis, anggota DPR Bangkalan. Bâdâ Mongkèn Lao asal Lèmpang Botè. 3 menit dimulai dari sekarang. Sè makimpin ka nomor 43, abâsa nomor 44, Anak Sakti, abâsa Roket Terbang. Panggilan terakhir untuk persiapan. Bapak. Abu. Bâdâ pangambhâna. Apa èngghi? Èngghi. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Ya, terima. Terbang siap, silakan. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. 1 menit tersisa sekarang. Nomor 3 untuk mundur. 50. Tepat ilmu padi. Babak pertama, Pool C. 40. 30. Awas. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Iya, Salempang Merah sebenarnya. Bapak Prabowo Sukun Prabu Sakti, Ketua Satreskrim Polres Sampang. Sebagai nomor 43, nomor 44, nomor 43, Anak Sakti, Ketua Haji Farisi Sampang, Gedung Gajah Salempang Merah. Abâsa nomor 44, Roket Terbang Gedung Dani, Surabaya. Gedung Laut Salempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Anak Sakti vs Roket Terbang. Nomor 46, Milka Cantik, Abâsa Moncong Junior. Panggilan terakhir untuk persiapan. Indika 47, Abâsa nomor 48, Bintang Mas Kuda Hitam, Abâsa Jet Sugoi. Ayo. Jhâ'. Ta' bisa ngakan. Nah, terima kasih. Oh, pinter lah kan. 1 menit 27 detik waktu tersisa untuk pelepasan. Ya, boleh. Jadi boleh mulai lagi. Gini. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik, hitung mundur. 50. 40. 30. 20. Awas, merah putih pada akan jadi kulit mulai pagi. Pada saya ini dah. Awas, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Cel. Iya, selempang merah sè mennang. Nomor 43 Anak Sakti, Gatun Haji Farisi Sampang. Samangkèn nomor 45, bos nomor 46. Nomor 45, Milka Cantik, Gatun Bos Muda Semil Melidos, Bangkalan, bân mungkin dâjâ asal selempang merah. Abos nomor 46, Moncong Junior, Gatun Zidan, Kapal Barat, Gunung Kilawal, asal selempang potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Milka Cantik vs Moncong JR. Milka Cantik vs Moncong JR. Nomor 47, Bintang Mas Kuda Hitam. Abos nomor 48, Sukoi. Milka Cantik. Panggilan terakhir untuk persiapan. Mereka. Waktu sudah berjalan 1 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. Milka Cantik atau Moncong Junior. Milka Cantik vs Moncong Junior. 1 menit tersisa sekarang. Milka Cantik vs Moncong JR. 40. 30. Awas, potè aman, ayo merah. Coba. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Milka Cantik kaghunten Bos Muda Sambil Melindos Bangkalan. Samangkèn nomor 47, bos nomor 48, nomor terakhir dalam rangkaian babak pertama full C terakhir. Nomor 47, Bintang Mas Kuda Hitam. Bintang Mas. Kaghunten Sugi Ahmad Pamekasan, bertemu Kinda Jasa Lempang Merah. Bos nomor 48, Jet Sugoi. Kaghunten Al Ghifari Jember, bertemu Kinda Asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Ah, torè. Nèka terakhir bagi, sebagai bina babak kedua golongan kalah nomor 3, nomor 4, 57, 10, 12, 14, 15. Torè siap. Tor onèngè bahwasannya, berdasarkan hasil technical meeting yang dilaksanakan pada tanggal 30 Juni tahun 2025, bahwasannya ada tambahan tata tertib yang harus dipatuhi. Karena ini ada tambahan baru, sekali lagi saya umumkan bahwasannya pada saat hitungan kelima terakhir, dan itu ada keleles atau ornamen sapi yang patah, maka pelepasan tetap dilanjutkan dan tidak akan ditunda. Ingat ya, ketika waktu sudah sampai 5 detik terakhir, tapi ada pasangan sapi yang kelelesnya patah, maka tetap akan dilanjutkan dan tidak akan ditunda. Ngghi, dhâddhi pangastètè dhibi' dâ' sadhâjâna tokang ocol terutama. Ngghi, nèka pon dhâddhi kesepakatan, nèka pon sudah dimasukkan dalam tata tertib dan harus dipatuhi. Terima kasih. Ini anu, Jet Sugoi ya, teman-teman. Babak pertama terakhir Pool C. Petugas dapur ta' langkong, yap-siap, Ki, karena sudah mau masuk ke babak kedua. 1 menit tersisa sekarang. 60 saya mundur. 50. 40. Na'-kana' sè nongko' neng è paghâr, Cong, ayo toron. Sè atopiyan, Ki, sè atopiyan, sè picok yo, toron. Langkong. 40. Ayo. 30. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Full. Iya, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 43, Jet Sugoi, Ketut Al Ghifari Jember. Ah, aduh. Apa, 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 apa. Ini masyarakat di, terima kasih banyak. Apa? Apa, dong, satu, dua, dua, sampai. Saya nyari keluar, Sultan. 15, Sadami, 35, 38, 42. Mohon ya, kepada petugas keamanan, utama yang di garis start, ya, mohon ditertibkan karena ini sudah masuk babak kedua. Dan untuk yang di garis finish, terima kasih. Ta' langkong penonton sè finish, jhâ' ghunèyan polè cokop sanèka, nèka pon cokop saè. Ngghi. Torè. Ngiring samangkèn babak kedua golongan kalah nomor 3, nomor 4. Nomor 1, Kuda Terbang. Ketua Mayor Jenderal TNI Farid Ma'ruf, MA. Bangkalan. Bâdâ Bukit Dâjâ asal Lempang Merah. Amoso nomor 4, Anak Sulung Kedaton. Ketua Kalas Rembug Pamekasan, bâdâ Bukit Lao asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Sè makibi ka nomor 5, amoso nomor 7, nomor 5 Lanang Sejati, amoso nomor 7, King Hajar Bos. Ayo. Iya, mohon bantuan sekali lagi Bapak petugas keamanan, baik dari Polres Sampang maupun dari Koramil, maupun dari Polsek Ketapang, juga baik yang dari Kodim 0828 Sampang, maupun juga dari Koramil Ketapang, di Karistan, mohon ditertibkan karena ini sudah masuk babak kedua golongan kalah, artinya merupakan fase knockout, ya. Sekali lagi, Kuda Terbang GRT VS Anak Sulung Kedaton. Doni Joki. 1 menit 34 detik waktu tersisa untuk pelepasan. Ya, tolong ke. Kuda Terbang GRT VS. 1 menit tersisa sekarang. Nomor 1 VS nomor 4. Kuda Terbang GRT VS Anak Sulung Kedaton. 40. Kuda Terbang GRT VS Anak Sulung Kedaton, babak kedua, golongan kalah. 30. Anak Sulung Kedaton. Pèra' kaloppaanna, acora' jân rajâ. 20. Awas. Ta' mangkat polè, Bah. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Cul. Iya, Salembang Merah sè mennang. Nomor 1 Kuda Terbang, Ketua Mayor Jenderal TNI Farid Ma'ruf, MA. Bangkalan. Semakin nomor 5, musuh nomor 7, nomor 5, Lanang Sejati. Lanang Sejati. Sumenep Mungkin Dâjâ asal Lempang Merah. Musuh nomor 7, King Hajar Bos. King Hajar Bos. Ketua Raja Alfa Sampang, menemukan lawan asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Lanang Sejati VS King Hajar Bos. Musuh nomor 12, nomor 10, Jupi Asam Manis. Musuh nomor 12, Pelatih Semotor. Panggilan terakhir untuk persiapan. Oke. Ale ojek joki, marèna kapor anu ya. Garis finish, diperbarui. 1 menit 29 detik waktu tersisa untuk pelepasan. Ayo. Bagus. 1 menit tersisa sekarang. Nomor 3 mundur. 50. 40. 30. Awas. Lanang Sejati vs King Hajar Bos. 20. Pak, ya, tetep, Pak, tender, Pak, tadi, Pak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Cel. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomer 7, King Hajar Bos 88. Kènè Fajar Alfa Sampang. Samangkèn nomer 10 moso nomer 12. Nomer 10 Jumi Asam Manis. Ghâdhun AK Ketapang Sampang. Bânnè Kidja Jasa Lèmpang Mèra. Jumi Asam Manis. Malate Sator. Bâdâ mungkin Laok Salèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Siapa lagi bikin nomer 14 amoso nomer 15, Sonar Muda amoso Bringkai Balap Super. Keren. Panggilan terakhir untuk persiapan. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Mereka. Alè ojok joki cover ya, banyak. 1 menit tersisa sekarang. Namun tergantung mundur. 50. 40. 30. Awas. 20. 10. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cil. Iyâ, Salèmpang Potè. Nomor 12 mangkè Sonar, ke-16 Songennep. Nomor 14 sama nomor 15, nomor 14 Sonar Muda. Sonar Muda. Nomor 15 Bârâmai Malam Super. Kades Baru Campor, Bangkalan, bâdâ monggi nglawan Salèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Sebagai winger nomor 12 amoso nomor 20, Jet Matic amoso Anti Segoro. Panggilan terakhir untuk persiapan. Talokong, kaulâ sambil makan siang. Ada yang live, Chan. Si Aso. Oleh dua empat, oleh dua empat. Ini. Satu kali belakang. 63 untuk mundur. 50. 40. Awas. 30. Awas, merah aman. Merah aman, potè jhughân aman, jadi boleh-boleh, Pak. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, cul. Bah. Iya, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 14, Sonar Muda, Kecamatan Samsudin, Bangkalan. Sementara nomor 12, nomor 12, Jet Matic, Kecamatan Rompi, Ketapang, Sampang. Jet Matic. Bâdâ mungkin Dajjal Salèmpang Mèra. Jet Matic. Nomor 12, Anti Segoro. Anti Segoro. Pamekasan. Bâdâ mungkin lawan Salèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Jet Matic vs Anti Segoro. Panggilan terakhir untuk persiapan, Tarekat. Berkai kiri dongkunya kalah, guys. Silakan untuk petugas keamanan yang di start maupun di finish segera diisi, Pak. Jangan ditinggal, Pak. Terima kasih. Awas, awas, sampai, sampai. Awas. 1 menit tersisa. 60 detik mundur. 50. 40. Jet Matic. VS Anti Segoro. Jet Matic. 30. Awas. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, jol. Iyâ, Palembang Kotè sè mennang. Nomor 20 Anti Segoro, Raja Masugi, Veteran Pamekasan. Sebagai nomor 22, nomor 22, Dua Putri Kedaton. Kedaton Haji Rosi. Dua Putri Kedaton. Bâdâ Mungkin Raja Salempang Merah, Abu Salman Kelakor Bandit ABG, VS Bandit ABG. Bâdâ Mungkin Raja Salempang Kotè. 3 menit dimulai dari sekarang. Dua Putri Kedaton VS Bandit ABG. Nomor 9 Bintang Sejati. Nomor 9 Api Neraka. Panggilan terakhir untuk persiapan. Bâdâ, bâdâ. Bâdâ. Awas, awas. Beberapa menit lagi menuju 1 menit. Bareng. 22, 22. Dua Putri Kedaton lawan Bandit ABG. Dua Putri Kedaton VS Bandit ABG. 1 menit tersisa. 60 detik mundur. 50. 40. 30. Awas. Bagus merah. Potè bukan aman. Jadi bukan aman. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam. Gol! Iyâ, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 22, Putri Kedaton 99. Dari Raja Masjid 99 Pamekasan. Sè mennang nomor 99, nomor 25, Bintang Sejati. Bintang Sejati. Sampang. Bâdâ mungkin Raja Salèmpang Mèra. Amoso nomor 27, Api Neraka. Api Neraka. Bintang Gresik. Bâdâ mungkin Lawan Salèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Bintang Sejati vs Api Neraka. Super Perindo amoso Anak Sonar Junior. Panggilan terakhir untuk persiapan. Ayo, pada bagian. 1 menit 30, 1 menit 30, tidak terpaksa. 1 menit tersisa sekarang. Mundur. 50. Ya, bisa Mas ngerap. 40. 30. 20. Awas, ada aman, cari bola, bola, bola. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Gol. yang sejati, kebutuhan yang sama. Nomor Super Malindos. Anak Sonar Junior. 3 menit dimulai dari sekarang. Semakin nomor 88, nomor 86, nomor 88, Ojo Lali, nomor 86, Pisang Mas. Panggilan terakhir untuk persiapan. Torè. Waktu sudah tidak satu menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. 2 menit lagi menuju 1 menit. Oke, aman. Ayo, merah. 1 menit tersisa sekarang. 63 itu mundur. 50. 40. 30. Awas. Super Malindos vs Anak Sonar. Super Malindos. 20. Anak Sonar. Ayo, ayo lagi. Boleh-boleh bersiap, ya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Gol. Iya, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor sakalangkong. Super Malindos, Kuda Semil Malindos, Gunung Bangkalan. Ojo Lali. 3 menit dimulai dari sekarang. Ojo Lali vs Pisang Mas. 1 menit, 40 detik waktu pelepasan. Ojo lali, PS Pisang Mas. 1 menit tersisa sekarang. 63 mundur. 50. Ayo, yang nonton 2000, like-nya ndak nyampe 2000. Ayo, like-like-nya mana? 40. 30. 20. Awas lagi. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Iya, selempang pedes. Nomor 36 Pisang Mas, rekan Afrizal Pamekasan. Sebagai nomor 26, nomor 26, Senopati. Keturunan Luki, Bapak Senopati. Temporan Probolinggo, beribu tiga Selempang Merah. Apa nomor 39, Ancaman Marino Junior. Keturunan Kadis Koko, Sumenep, beribu Laut, Selempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Panggilan terakhir untuk persiapan. Berikan. Atalangkong dan bagian logistik, ya. Bapak Haji Selawi beserta kawan-kawan membutuhkan air mineral, ya. Dan bagian logistik mohon di daerah Kristal untuk segera diantarkan air, ya. 1 menit 21 detik waktu tersisa untuk pelepasan. Yuk. Torègan. Dan perlu diketahui bahwa, awas, aduh, 1 menit tersisa sekarang. 63 untuk mundur, 50. 40. 30. Awas. 20. Jadi, boleh, boleh, tarik lagi. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cil. Iyâ, selamat pagi. Nomor 39. Ancaman Marino Junior, Kades Kinto, Sumenep. Semakin nomor 42, nomor 44, nomor 42, Preman Pelindos. Preman Pelindos. Asis, anggota DPRD Kabupaten Bangkalan. Bertemu di Desa Saling Pembera, nomor 44, Roket Terbang, Desa Dani, Surabaya. Bertemu di Saling Pangkote. 3 menit dimulai dari sekarang. Semakin di malam terakhir rangkaian babak kedua golongan kalah, nomor 45, nomor 47, nomor 46 Pocong Junior, nomor 47 Bintang Mas Kuda Hitam. Panggilan terakhir untuk persiapan. Tereh. Tentunya perlu diketahui bahwasanya acara lomba karapan sapi pada siang hari ini merupakan rangkaian dari dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun Bhayangkara ke-79 dan juga memperebutkan Piala Kapolres Sampang tahun 2025, di mana pada hari ini, alhamdulillah, sudah berkenan hadir Bapak Wakapolres Bangka Sampang dan juga Bapak Kabag Sumda Polres Sampang. Terengel. Terengel. Siap, kalangkong penonton pagi, penonton sè bâdâ, torè. Sè ngomong pagi, bisa penonton di laut juga, lè, sè naè' ayo toron, kita sè naè' ayo toron. Tinggal aku sedaya sampai lagi. Para penonton sè bâdâ di laut, torè. Ayo. 1 menit tersisa sekarang. 63 mundur. 50. Awas. 40. Bahaya, weh. 30. Payung, payung, Pak, payung, Bu, Bu, payungnya, Bu. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cil. Iya, salapan merah sana. Nomor 42, Preman Pelindos, Kaduna, Bos Aziz, anggota DPRD Bangkalan. Semakin nomor 47, nomor terakhir di rangkaian babak kedua golongan kalah. Nomor 46, Moncong Junior, Ketua Zidan Bangkalan, bertemu Raja Salimpang Merah. Nomor 47, Bintang Mas Kuda Hitam. Bintang Mas Kuda Hitam. Gatun Haji Sugi Ahmad Pamekasan, bertemu Kilau asal Lempang Pote. 3 menit dimulai dari sekarang. Sebagai nomor dua, babak kedua golongan menang, nomor 2, amoso nomor 3, Prabu Sakti, amoso Moncong Pote. Rebel. 1 menit 40 detik waktu tersisa untuk pelepasan. Ayo. Awas. 1 menit tersisa, silakan. 60 detik untuk mundur. 50. 40. 30. 20. Awas, potè, awas. Jâli budi potè. Ayo, mèra. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cel. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 47, Bintang Mas Kuda Hitam, Ketua Haji Sugi Ahmad Pamekasan. Lanjut semakin babak kedua golongan menang. Nomor 2, nomor 3, nomor 2, Prabu Sakti. Prabu Sakti, babak kedua golongan menang. Kades Ketapang Dejeng Sampang, Pemudi Gajah Salèmpang Merah. Apa nomor 3, Moncong Putih, Ketua Dani Bangkalan, Pemudi Laos Salèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Oke ya, teman-teman, sekarang babak kedua golongan menang. Laskar Trunojoyo. Panggilan terakhir untuk persiapan. Waktu sudah menjadi 1 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. Awas. Bagus. Dani Joki, Dani Joki. Ayo, Dani Joki. 1 menit tersisa. 6 menit kita mundur. 50. 40. Berikutnya juga nama. 20. Prabu Sakti vs Moncong Putih. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cel. Iya, selempang merah seneng. Nomor 2, Prabu Sakti, ghâdhuwânna Kades Katapang Dâjâ Sabang. Sebagai nomor 6, Nasr Pisang, ghâdhuwânna Haji Rudi Pamekasan. Nasr Pisang. Dâjâ selempang merah. Amoso nomor 8, Laskar Celuru Jaya, ghâdhuwânna Rifki Tarjun Sampang, bâdâ Mogi Lao asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Sebagai pilihan nomor 9, amoso nomor 11, Syahrini, amoso selendang biru. Panggilan terakhir untuk persiapan. Awas. 1 menit 37 detik waktu tersisa untuk pelepasan. Tarèma. 9, 11, 13, 16, tarèma siap sadhâjâ pagi. Kapor, kapor. Talangkong, Lè', kapor. Anu, Pak Jejrawi, Jejrawi, pending dulu ya. Pending, pending. Kapor. Alè', ojhâ' joki, kapor, Lè', ya. Pending dulu, kapan? Pending dulu, kapan? Marèna mon la kapor marè. Langsung dihitung dari 10 detik, ya. Dihitung dari 10 detik, marèna. Ayo, kapor dulu. Laonan, jhâ', Lè', pending kok laonan. Aman. Untuk ini di-pending ya, teman-teman. Laonan, Cok, laonan. Wes, taruh dulu, laonan, laonan. Jadi boleh pending dulu. Ada di 14 arè. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Col. Nasr Pisang vs Laskar Trunojoyo. Iya, sang kalembang merah sè mennang. Nomor 6, Nasr Pisang ghâdhuwânna Haji Rudi Pamekasan. Sebagai nomor 9, nomor 11, nomor 9, Syahrini, ghâdhuwân Kadès Bicorong Pamekasan, bâdâ mongkè dâjâ salembang merah. Amoso nomor 11, selendang biru, ghâdhuwân Haji Samsul Sampang. Bâdâ mongkè lawan salembang potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Syahrini vs selendang biru. Nomor 13 layar emas, amoso nomor 16 rampok jalanan. Panggilan terakhir untuk persiapan, Toregal. Waktu sudah tinggal 1 menit, tersisa 2 menit untuk berpasang. 2 menit tersisa. Awas. Toregal, beberapa detik lagi menuju 1 menit. Syahrini amoso selendang biru. Tarèma. Syahrini vs selendang biru. 1 menit tersisa sekarang. 6 detik hitung mundur. 50. 40. 30. Awas, potè aman, potè siap, jadi beli potè ayam merah. 20. Syahrini vs Selendang Biru. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Cul. Iya, Selendang Merah sè mennang. Nomor 9 Syahrini, ghâdhuwân Kadès Bicorong, Pamekasan. Sebagai nomor 13 sama nomor 16, nomor 13. Layar Mas ghâdhuwânna Faiz Lantek. Layar Mas. Bâdâ bâgi gajah selempang merah, amoso nomor 16, Rempok Jalanan. Rempok Jalanan. Al-Fatah, putra Kades Duren Barat Bangkalan, bâdâ bâgi lawa selempang potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Ini kan, Pak, nih, minta tolong ke orang sebelah. Sebagai nomor 14, nomor 19, Ancaman Marino, amoso Laba-Laba Mala Sakti. Nah, ini oto lagi nih, Kak. Kebaya apa nih? Panggilan terakhir untuk persiapan. Berapa? Terima kasih. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Layar Mas amoso Rempok Jalanan. Layar Mas vs Rempok Jalanan. Awas, awas, awas. Napa? Napa nih? Tarekat. Pon. Cèca' dhâggi', cèca' dhâggi'. Ekor, ekor, 22, terima siap saja. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik mundur. 50. 40. Layar Mas vs Rempok. Baju lao' celem tutup kaki, Pak. Layar Mas vs Rempok Jalanan. 30. Jauh-jauh, Bos, ta' ketele sapen. Oh, siap. Siap, Bos. Tutup, tutup dulu, Bu, ya, payung, Bu, ya. Ya, tutup dulu, tutup dulu. Payungnya ditutup. Oke, terima kasih. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Gol. Iya, Salembang Putih Sarang. Nomor 16, Rempok Jalanan, Ketua Tommy Al-Fatah, Putra Kades Duren Barat, Bangkalan. Sebagai nomor pertama, sama-sama, nomor 14, Ancaman Marino. Ancaman Marino. Sakirto Sumenep, bertemu kita jasa Lempang Merah. Amoso nomor 19, Laba-Laba Kepala Sakti. 3 menit dimulai dari sekarang. Jet Matic sudah. Oh, Zep. Sebagai nomor 21, nomor 24. Nomor 21, 2 Putri Kedaton 99. Kedaton Jerosi 99 Pamekasan. Amoso nomor 24, Singa Muda. Kedaton Kadas Bali Sampang. Torè. 26, 28, 30, 32, juga jam siap saja. Waktu sudah 1 menit, tersisa 2 menit untuk pembahasan. Viking, guys. Parenggan. Awas. 1 menit tersisa sekarang. 63 meter mundur. 50. Oh, jhâna polè, guys. 40. Awas. Ancaman Marino vs Laba-Laba Sakti. 30. Awas. 20. Bagus. Bisa dimulai baik lagi, bagus, saudara. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Jil. Iya, Salembang Merah Serang. Nomor 13 Ancaman Marino, Sebagai nomor 21, nomor 24. Nomor 21. Dua putri didapat. 99, Pamekasan, 2013, Amso, nomor 24, Singa Muda, Sampang, 2013, dari Semarang. Dua Putri Kedaton vs Singa Muda. Layar balapan Prabu Siliwangi. Panggilan terakhir untuk persiapan. Ojek joki. Ya, ini ada joki ketinggalan. Parenggal. Ya. Boleh, ada joki, boleh ya. Ada joki ketinggalan ya. Waktu sudah berjalan 1 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. Vs Singa Muda. Coma ghâ'-bâghâ' gambarnya, guys. Jhâ' ghâjâ'. Dua Putri Kedaton vs Singa Muda. Awas. Beberapa lagi butuh 1 menit. Bagus Mira, pakai juga bagus, jadi boleh. 1 menit tersisa sekarang. 63 untuk mundur. 50. Ondem, guys. Mana? 40. 30. Awas. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Jul. 24 Singamuda. Dâteng ka Derajat Ketapang Sampang. Sementara nomor 26 pasangan nomor 26. Nomor 26 balap dâteng dâri Dinas Sarjana Hukum Krian Sidoarjo. Bâdâ mungkin Raja Saleh Lawyer balap. Pasangan nomor 26 Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi. Bâdâ mungkin Lau asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Lawyer balap vs Prabu Siliwangi. Lek-tolek Kesiangan. Panggilan terakhir untuk persiapan. Baik. Lawyer balap vs Prabu Siliwangi. Tengah tiba. Laonan, Abah. 1 menit 31 detik waktu tersisa untuk papasan. 26 moso nomor 26, Lawyer balap moso Prabu Siliwangi. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik saya hitung mundur. 50. Lawyer balap vs Prabu Siliwangi. 40. 30. Awas lagi, cari dulu, Pak. Lawyer balap vs Prabu Siliwangi. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cil. Iya, Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 26, Lawyer balap, ghâdhuwânna Dedi Dores Sarjana Hukum, Krian Sidoarjo. Semakin nomor 30, nomor 32, nomor 30, Ombak Selatan. Ombak Selatan. Baja Salèmpang Mèra. Amoso nomor 32, Lèng-Molèng Kesiangan. Ghâdhuwânna Jasa Gulbul Sampang, bâdâ Salèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Semakin nomor 30, nomor 35, Sabana Bos Jitu. Panggilan terakhir untuk persiapan. Awas. 1 menit 31 detik waktu tersisa untuk pelepasan. Ayo. Terakhir. 1 menit tersisa. 63 mundur. 50. 40. 30. Awas. Ombak Selatan vs Lek-Kolek Kesiangan. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Gol. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 32, Lek-Kolek Kesiangan, Haji Hasan, Gumpung Sampang. Sè mennang nomor 33, nomor 35, nomor 33, Sikabalang Gading Ambin, anggota DPRD Sampang. Mungkin Raja Salèmpang Pèra'. Singa Balap. Singa Balap vs Bos Jitu. 3 menit dimulai dari sekarang. Singa Balap vs Bos Jitu. Nomor 34, Rojo Duro, nomor 44, Anak Suku Kedaton. Panggilan terakhir untuk persiapan. Tertinggal. Awas. 1 menit 30 detik waktu tersisa untuk pelepasan. Ya, boleh. Singa Balap Bos Jitu. Singa Balap vs Bos Jitu. 1 menit tersisa sekarang. 63 meter mundur. 50. 40. Singa Balap vs Bos Jitu. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Jal. Iya, selamat. Anggota DPRD Kabupaten Sampang. Samangkèn nomor 34, nomor 34, Raja Duro, Gabung Ma'ruf Ketapang. Raja Duro. Tiga Sampang Perak. Apa sama 40 Anak Sulung Kedaton. Anak Sulung Kedaton. Pamekasan. Bâdâ Muging Lao asal Lembang Kote. 3 menit dimulai dari sekarang. Sebagai berikut nomor 43, musuh nomor 43, nomor 41, Prabu Sakti. Jatuhnya Kasat Reskrim Polres Sampang. Musuh nomor 43, Anak Sakti, jatuhnya Haji Farisi Sampang. Kalangkong jasa gatuan mobil Nissan X-Trail dengan nopol atau plat nomor DT1602DF. Kalangkong pindhâ'aghi lagi pada mobil keluar. Sekali lagi, jasa gatuan mobil Nissan X-Trail kalabân plat nomor DT1602DF, kalangkong pindhâ'aghi. Batal sakalangkong. 1 menit 27 detik waktu tersisa untuk pelepasan. Regel. 43, 43, ya, siap, 45, 40 dulu juga, ya, siap. Milka Cantik, apa Sojet Sukhoi. 1 menit tersisa sudah. 60 detik mundur. 50. 40. 30. Awas. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Jul. Iya, selempang merah. Nomor 37. Raja Duro, Ketapang Sampang. Sementara nomor 43, nomor 43, nomor 41, Prabu Sakti, Ketua Kasat Reskrim Polres Sampang. Prabu Sakti. Berhubung kita jangan selempang merah, nomor 43, Anak Sakti, Ketua Anak Sakti. Sampang, berhubung lawan selempang kote. 3 menit dimulai dari sekarang. Seperti ini, terakhir dalam rangkaian babak kedua golongan menang full G terakhir. Nomor 45 atau nomor 43. Milka Saya atau nomor 43, Jet Sukhoi. Torè, torè. Aduh. 1 menit tersisa sekarang. Nomor terhitung mundur. 50. 40. 30. 20. Awasi. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cul. Iya, Salèmpang Mèra Senneng. Nomor 41 Prabu Sakti, milik Bapak Kasat Reskrim Polres Sampang. Sebagai nomor terakhir, Bapak dua golongan. Nomor 43, nomor 45 Milka Cantik. Milka Cantik. Kades Gunung Bangkalan, bermungkin Raja Salèmpang Mèra. Apa nomor 43 Jet Sukhoi. Gatot Al-Ghifari Jember, bermungkin Laut Salèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Ah, talangkong. Talangkong, talangkong. 1 menit 31 detik waktu tersisa untuk pelepasan. Milka Cantik, Melindos vs Jet Sukhoi. Kuda terbang amoso nomor 7, King Hajar Bos 88. Torè. 12, 14, 20, 22, 19, 21, 20, 29, 42, 47. Torè. Berkaitan garis pengantaran. 1 menit tersisa sekarang. 63 meter mundur. 50. 40. 20. Awas. Awas, merah putih, ayo bersiap. 10, 9, 8, 7, Milka Cantik Malinos versus Jet Sugoi. 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Col. Nomor 43, Jet Sugoi, Datul Al-Imam Jember. Samangkèn babak ketiga atau babak perempat final golongan kalah. Nomor 4, nomor 1, Kuda Terbang, Mayor Gaga TNI Bareng Ma'ruf MA. Bangkalan bâdâ mungkin Raja Salembang Merah. Atau nomor 7, Ki Gajar Bos 88. Gajar Raja Alfa Sampang, bâdâ mungkin Laut Salembang Oke. 3 menit dimulai dari sekarang. Siapa ini nomor 12 atau nomor 14? Nomor 12 Melantes Oon. Atau nomor 14 Sonar Muda. Panggilan terakhir untuk persiapan. Sekarang babak ketiga, golongan kalah. Kuda Terbang, GRT, VS King Hajar Bos. 1 menit 25 detik waktu tersisa untuk pelepasan babak perempat final golongan kalah. Regan. Iya, dan baik dengan Babak ketiga, golongan kalah. 1 menit tersisa sekarang. 63 mundur. 50. Duh. 40. 30. Awas. Bagus. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. VS King Hajar Bos. Cul. Iyâ, Selempang Potè sè mennang. Nomor 7, Ki Gajah Bos 88, Ketut Gajah Opa Sampang. Semakin nomor 12 sama nomor 14, nomor 12 Palatè Setoor. Palatè Setoor. Amoso nomor 14, Sonar Muda. 3 menit dimulai dari sekarang. Palatè Setoor versus Sonar Muda. Nomor 2 Anti Segoro. Amoso nomor 22 Putri Kedaton 99. Panggilan terakhir untuk persiapan. Sukemi 29. Nomor 25 Bintang Sejati, amoso nomor 29, Super Melidos. Tare, tare, tare. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. Tarekat. Awas. 1 menit tersisa. Ambil mundur. 50. 40. Kalimantan hadir, terima kasih. 30. Ayo, awas. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cul. Iyâ, Selempang Potè. Nomor 14 Sonar Muda, Galis Bangkalan. Semakin nomor 20, nomor 22. Nomor 20 Anti Segoro. Anti Segoro. Nomor 22 Putri Kedaton 99. 99 Pamekasan. 3 menit dimulai dari sekarang. Semakin nomor 29, Bintang Sejati amoso Super Melidos. Panggilan terakhir untuk persiapan. Awas. Pada saat ini 1 menit tersisa, 2 menit tersisa. 2 menit tersisa sekarang. Torèngghâl. Adâ'. Beberapa langkah lagi menuju 1 menit. Ayo. Lagi. 1 menit tersisa sekarang. 63 itu mundur. 50. 40. Ayo. 30. 20. Awas. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, col. Iya, salam bangga. Nomor 24, Ketua Haji Ahmad Suki Pamekasan. Nomor 25, aposo nomor 29. Nomor 25 Bintang Sejati, Ketua Putra Hidayat Sampang. Nomor Hidayat Salempang Merah. Aposo nomor Bintang Sejati. Super Malindos. 3 menit dimulai dari sekarang. Siapa kita di nomor 39, nomor 36, Pisang Mas, aposo nomor 39, Ancaman Marino. Waktu sudah berjalan 1 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. Torèngghâl. Lapangan Priuk Ketapang, guys. Oke. Bagus. Awas, beberapa detik lagi menuju 1 menit. Boleh, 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 Pak. 1 menit tersisa sekarang. Nomor 3 mundur. 50. 40. 30. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Iya, sampun putih sembilan. Nomor satu ekor Super Melindos. Nomor pas muda Super Melindos. Bangkalan. Sebagai nomor 24, nomor 26 Pisang Mas, Dani Afrizal Pisang Mas. Bertemu kita jasa Lempang Merah. Nomor 29, Ancaman Marino Junior. Kepala Desa Kito Sumenep, bertemu kita jasa Lempang Putih. 3 menit dimulai dari sekarang. Semakin dengan nomor 42, nomor 44, nomor terakhir dalam rangkaian babak perempat final golongan kalah. Nomor 42, Preman Melindos. Amoso nomor 47, Bintang Mas Kuda Hitam. Panggilan terakhir untuk persiapan. Ayo. Aduh. Tarik, tarik, Pak. Babak ketiga, guys. Pisang Mas, guys. Awas. Bagus, Mila. Pepejokan siap, jadi boleh melebar. 1 menit tersisa sekarang. Ambil jatuh mundur. 50. 40. 30. Dilakukan. Ondem, guys. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. 10. Iya, Salempang Merah sana. Nomor 36 Pisang Mas, Dani Afrizal Pamekasan. Semakin nomor 42, nomor 42, nomor 42, Palembang Kreditos. Ketua OSIS anggota DPRD Kabupaten Bangkalan. Gunung Indra Salimpang Merah, nomor 47 Bintang Mas Kuda Hitam. Ketua Jesuki Ahmad Pamekasan. Gunung Hilal Asal Bintang Mas Kuda Hitam. Mulai dari sekarang. Semakin hingga babak perempat final golongan menang. Nomor 2 amoso nomor 6, 9 amoso nomor 16, 17, 24, 26, 32, 33, 38, 41, 48. Panggilan terakhir untuk persiapan, torè. Bertanding garis pengaturan sudah lima. Dimas, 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 Dimas. Ayo, semuanya Dimas, dulu Dimas. 1 menit 24 detik waktu tersisa untuk pelepasan. Ayo. 1 menit tersisa sekarang. 67 mundur. 50. 40. 30. Awas. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Jul. Nomor 42, Preman Melidos, Ketua OSIS anggota DPR Bangkalan. Nomor 2, Prabu Sakti. Prabu Sakti, babak ketiga, golongan menang. Amoso nomor 6, Nasr Pisang, Ketua Haji Rudi Pamekasan. Nasr Pisang. 3 menit dimulai dari sekarang. Semakin mengenal amoso nomor 16, nomor 9, Syahrini. Amoso nomor 19, Rampok Jalanan. Panggilan terakhir persiapan. Parengan, ojek joki, ojek joki. 1 menit 26 detik waktu tersisa terpasang. Ojek joki, oh, itu, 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 itu. Awas. Iya. Awas. 1 menit tersisa. Prabu bisa mundur. 50. 40. 30. 20. Awas. MC, siap. Babak ketiga, golongan menang ini, guys. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Posisi ketat. Nomor 6, masih bisa hadir di Pamekasan. Syahrini. Rampok jalanan. Jalanan. Putra Kades Turunan Bangkalan, bermungkin lawan asal Lempang Kote. 3 menit dimulai dari sekarang. Siapa lagi? Minggu nomor 14 sama nomor 4 lekor. Nomor 14 Ancaman Marino. Sama nomor 4 lekor Singa Muda. Panggilan terakhir untuk persiapan. Alah, pagi, para penonton, baik Garuda Jaya, Garuda Jaya, jangan sampai kena semua orang. Maju, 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 maju. Balon, balon, balon. Balon tinggal balik, ya. Tidak baik-baik, baru boleh apa? Iya. 1 menit 41 detik waktu tersisa untuk pementasan. Talent Komnas kedua mobil MPV, mobil Lembu, ada di Pamekasan. MPV plat merah, M1470AP, tak langkung Pindaki, M1470AP, tak langkung Pindaki, karena nèka bâdâ mobil keluar, Pak. Ini sama mobil, mobil dinas kepala desa Pamekasan. Boleh. 1 menit tersisa sekarang. 60 detik mundur. 50. Maju, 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 maju. 40. Tolong, tolong, satu lagi, sini, satu, satu lagi, sini, sini. Dasar. 30. Awas. Kote aman, ayo merah. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cul. Iya, Salembang Putih. Nomor 16, Rampung Jalanan. Tommy Alipata Putra, Kades Gunung Barat. Bangkalan. Sementara nomor 14 sama-sama 4 ekor. Nomor 14, Ancaman Marino, Kepala Desa Kirno. Ancaman Marino. Nomor 4 ekor Singa Muda, Kades Paredejo Sampang, Salembang Putih. 3 menit dimulai dari sekarang. Oke, ada kali aman. Siapa ini nomor 32, nomor 32, iya, kesiangan. Panggilan terakhir, persiapan. Baik. Waktu sudah 1 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. Ancaman Marino vs Singa Muda, babak ketiga, Pool B, golongan kalah, golongan menang. Awas. Bagus Merah. 1 menit tersisa sekarang. Mundur. 50. 40. Sorry, guys, angin, guys. 30. Bagus. 20. Awas, Ancaman Marino Prabowo Singa Muda. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Col. Merah buta. Kabarnya big brand ya. Big brand kabarnya ya. Ya kan? Lawyer Balap vs Leko-Leko Siangan. Mari. Dihitung dari 60 detik. Terima kasih. Share kamu, Mbak? Masa? Lawyer Balap vs Leko-Leko Siangan marèna untuk Marino vs Singa Muda. Lihat hasil syuting. pemilik Singa Muda. Kalau Marino sudah ada di atas. Singa Muda, ngèrèng sè bertanggung jawab tentang buri. Pemilik Singa Muda, dâ' panggung juri. Monggo, siapa yang mau naik untuk menyaksikan hasil video syuting, ya. Lè', Lè'. Ojek joki, mompong istirahat, Lè'. Mompong berjeda. Cover, Lè'. Ojek joki, cover, Lè'. Ya Allah, bareng-bareng. Masa, guys? Itu ya, ada bâdâ toran, guys, sè anu, guys. Aghâris, guys, bâdâ toran, guys. Rasuki Natsuki Gemo kalah, guys. Ayo, mana, guys? Like-nya mana, guys? Like-nya, guys. Like-nya ini yang nonton 2000 lebih. Tapi like-nya ndak nyampe 1000. Ayo, like-like-nya mana? Serta share, serta sawerannya melalui super chat, super sticker. Dan link Saweria di kolom deskripsi. Ora ojhân polè, guys. Ta' patè kessap. Ini masih lihat hasil syuting ya, teman-teman, antara Ancaman Marino vs Singa Muda. Ini yang nonton 2000 ya, teman-teman. Tapi like-nya ini berapa ini cuma? Aduh. Like-nya cuma 1000, berarti separuh orang ini tak nge-like. Ayo like-nya mana? Serta sawerannya melalui super chat, super sticker. Sekarang lagi lihat hasil syuting antara Ancaman Marino babak kedua, babak ketiga golongan menang antara Ancaman Marino vs Singa Muda. Tengku. Berkait balap kalah, guys. Sekarang Royal Balap rè, guys, kemarin, guys. Tenang ya, teman-teman. Ini masih lihat hasil syuting antara tim Ancaman Marino vs Singa Muda. Ya, durin, Mak, guys. Oh, ta' katèla. Sipa' Katujuan. Draw. Draw. Judul lagi. Diucul lagi, draw. Draw, guys, draw. Keputusan nomor 17 dan juga 24 dinyatakan draw dan akan apanya? Ya. Baik. Pak Marlin. Ya, kalau ngapornya sudah. Pak Marlin. Coba kamera itu dicek dulu, Pak Marlin. Iya. Yang bersangkutan kan tadi habis hujan. Coba dicek dulu ya. Kata Selawi dipending dulu. Kita Draw, guys. Untuk sepak bulu bakalan dilepas setelah Pool C terakhir, ya, dikasih waktu tiga kali pelepasan. Pas. Satu, dua, tiga. Oke. Yang draw barusan dilepas setelah Pool C terakhir. Jadi mohon dipersiapkan, ya. Boleh taruh, boleh, Pak. Ini masih lihat-lihat ya, teman-teman. Cek-cek kamera katanya. Kamera masih dicek. Boleh, siap, boleh. Siap. Boleh, siap, siap saja. Tinggal satu kamera dibersihkan. Apa kameranya? Baiklah, semakin 32, Lawyer Balap atau Lek-Kolek Kesiangan. Lawyer Balap vs Lek-Kolek Kesiangan. 50. Lawyer Balap vs Lek-Kolek Kesiangan. 40. 30. 20. Pas. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, col. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 32, Arèk-Marèk Kasiangan, Baturaja, Sabungkung Sampang. Semakin nomor 33, nomor 38. Nomor 33, Singa Balap Gatuna Abdi. Singa Balap. Anggota DPRD Kabupaten Sampang, bâdâ mungkin dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 38, Senopati. Senopati. Probolinggo, bâdâ mungkin lawan Salèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Semakin bingung nomor 41, amoso nomor 48. Nomor 41, Prabu Sakti. Amoso nomor 48, Jet Sugoi. Yang siap sudah bergerak 15, amoso nomor 24. Mari, Pak. Waktu sudah berakhir, 1 menit tersisa, 2 menit terpasang. 2 menit tersisa sekarang. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. Oke. 1 menit tersisa sekarang. 63 itu mundur. 50. 40. 30. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 7. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 38, Senopati Gaturan Livi, Probolinggo. Semakin nomor 41, amoso nomor 48, nomor 41, Prabu Sakti. Ketua Kasat Reskrim Polres Sampang. Prabu Sakti. Dâjâ Salèmpang Mèra. Amoso nomor 48, Jet Sugoi, Ketua Jet Sugoi. Bermula Salèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Oh, lè', sè mèghâ' anu, lè', sè mèghâ', ayo, turun, turun, lè'. Ayo. Bapak, boleh. Ancaman masih masuk barusan. ABC Singa Muda. Ini babak ketiga bagian menang, guys. Gemoy, Jet Matic. Baik, 1 menit 34 detik waktu tersisa untuk pelepasan. Prabu Sakti Arsyad Sukhoi. Prabu Sakti amoso Jet Sukhoi. Oke, awas. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. 1 menit tersisa. 63 mundur. 50. 40. 30. Awas. Prabu Sakti vs Jet Sukhoi. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam. Gol! Iya, selamat selamat. Nomor pertama, oleh Belut Jet Sukhoi, Capital Fadil Jember. Sebagai sama-sama nomor 14, Ancaman Marino. Ancaman Marino. 3 menit dimulai dari sekarang. Golongan kalah. Pisang Mas amoso Preman Melindos. Panggilan terakhir untuk persiapan. Oke, sudah, 1 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. Ancaman Marino, nomor 4, ekor Singa Muda. Ancaman Marino vs Singa Muda. Kira-kira siapakah? 1 menit tersisa sekarang. 63 mundur. 50. 40. 30. 20. Awas. Ancaman Marino Singa Muda. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Full. Nomor 17, Ancaman Marino, Kepala Desa Kento Sumenep. Ayo, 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 semua ya. Dan sebagai nomor 14, nomor 14. Babak semifinal, golongan kalah. Oke. Mohon bantuan ya, di garis start, ada permintaan dari Bapak Haji Slawi, di garis start karena ini sudah masuk babak semifinal. Pak Yudi, Pak Yudi. Mohon, ya, terima kasih Bapak Wahyudi, Kanit Opsnal Narkoba Polres Sampang. Ya, sudah membantu ya, dan menunggu garis start. Mohon ya, sebelum penonton di garis start itu bersih, Haji Slawi tidak mau melepas karena ini babak yang krusial, babak semifinal, jadi biar sama-sama puas. Haji Slawi kalau sudah oke nanti kasih kode ya. Ya, nanti kalau sudah ada apa-apa, ada selamat, nanti itu sudah siap, ya. Ancaman Marino sè menang, guys. Ya. Sekarang babak semifinal, golongan kalah. Ya, penonton di garis start. Hajar, Bos. Nah, Umi Alfa, terima kasih. Tar-taran polè, mator sakalangkong, tim Hajar Bos 88 sudah eksis kembali di Kerapan Sapi. Boleh. Haji Slawi, kalau sudah siap, sudah ready, sampean kasih info ke saya. Ya, karena Haji Slawi tidak mau melepas kalau penonton di start itu tidak bersih. Ya. Pak Regal. Oke, terima kasih yang betul-betul sigap anggota pengamanan, baik dari Polres maupun Kodim Sampang, baik dari Polsek Ketapang maupun dari Koramil Ketapang. Terima kasih atas bantuan pengamanan yang sudah betul-betul sangat intensif, ya. Gimana, Haji Selawi? Siap, oke, boleh. Silakan Bapak semifinal golongan kalah. Nomor pètto' nomor 14, nomor pètto' Al-Hajar Bos 88. Gatot Kaca Alfa Sampang, bâdâ Mungkin Jajar Salempang Merah. Abos nomor 14 Sonar Muda, Gatot Kaca Samsudin Bangkalan, bâdâ Mungkin Lao Asalempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Nomor 20 nomor 29, nomor 20 Anti Segoro, nomor 29 Super Bos. Ya, siap juga 36 amoso nomor 42, nomor 36 Pisang Mas, amoso nomor 42 Preman Melindos. Amin Ar-Rosid. Waktu sudah berjalan 1 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. Boleh. Sè kosong, sè menang mangkèn nèka positif masuk babak final. Sekali lagi, para kaonèng, bahwasannya 2 minggu yang akan datang, anèka bâdâ Keraton Sampèn è lapangan Gubuk. Hadiah enam unit sepeda motor baru dan untuk ketua panitia kepada Bapak Anu. Ya, silakan yang belum beruntung hari ini bisa menghubungi Bapak Anam. Ya, untuk tanggal 19 hari Sabtu itu adalah Keramat Sakti kelas pemula, dan untuk hari Minggu tanggal 20 adalah Keramat Sakti golongan sakti profesional atau sakti besar. 1 menit tersisa sekarang. 63 itu mundur. 50. 40. 30. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Selamat untuk tim King Hajar Bos 88. Hajar Upa Kedungdung Sampang sudah masuk babak final golongan kalah. Semakin 20 musuh nomor 29, nomor 20 Anti Segoro, Gatot Haji Ahmad Sugi Pamekasan, bâdâ Mungkin Dâjâ Salempang Merah. Amoso nomor 29, Super Melindos, Gatot Kades Leduguk Gunung, Bos Muda Semil Melindos, Bangkalan, bâdâ Mungkin Laut Asalempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Anti Segoro vs Super Melindos. Nomor 36 Pisang Mas, nomor 42 Preman Melindos. Anti Segoro vs Super Melindos. Semifinal Pool B golongan kalah. 11 menit untuk pelepasan. Awas. Pangèngghâl. Iya. 1 menit tersisa sekarang. Ampun, satu mundur. 50. Anti Segoro vs Super Malindo. 40. 30. Awas, bagus. 30, Pak. 30, Pak. 20. Awas, Anti Segoro amoso Super Melindos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Jul. Iya, sarapan merah sekarang. Terakhir dalam rangkaian babak semifinal golongan kalah nomor 86. Pisang Mas, aturan Dani Afrizal Farid Pamekasan, bâdâ mungkin lawan asal, bâdâ mungkin jaga asal Lempang Merah. Atas nomor 42, Preman Malidos. Preman Malidos. Muda Asis, anggota DPRD Kabupaten Bangkalan, bâdâ mungkin lawan asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Sebagai babak semifinal golongan menang nomor 6, amoso nomor 16. Sasar bisa amoso Rato Jalanan. Nomor 22, nomor 14, Ancaman Marino, amoso nomor 22, Molek Siangan, 33, amoso nomor 40, Senopati. 33, amoso nomor 43, Senopati, amoso Jet Sugoi. Panggilan kali untuk Messi. Tadi burung terbelo semira gitu. Baiklah, 1 menit 24 detik waktu tersisa untuk pelepasan. Ayo, Pak. 1 menit tersisa sekarang. 16 detik mundur. 50. Panas, guys. 40. 30. 20. Awas. Awas. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Salèmpang potè senneng nomor 42. Preman Melindos dari Bos Muda Asis, anggota DPRD Kabupaten Bangkalan. Senneng Bapak semifinal golongan menang. Nomor 6, aposo nomor 16. Babak semifinal. Nomor 16, Nasr Pisang, Keturunan Jero di Pamekasan. Nasr Pisang. Bertemu di Salèmpang Merah. Aposo nomor 16, Rampok Jalanan. Rampok Jalanan. Putra Kades Duran Barat Bangkalan, bermungkin laut asal Lèmpang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Sèbâdhi bi' nomor 14, aposo nomor 32, Ancaman Marino, aposo Lèk-Kolèk Kesiangan, 38, aposo nomor 48, Senopati, aposo Jack Sukoi. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Ilegal. Mager aklèsek. 1 menit tersisa sekarang. Namun dia mundur. 50. 40. Nasr Pisang vs Super Malindos. Rampok Jalanan. Nasr Pisang. 30. Vs Rampok Jalanan. 20. Nasr Pisang, aposo Rampok Jalanan. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Aduh, èman kèna. Iya, Salèmpang Merah sè mennang. Nomor 6, Nasr Pisang, Kabupaten Rudi Pamekasan. Sebagai nomor 14, nomor 32, nomor 14, Aposo nomor 38, Kasiangan Dato Haji Hasan Guntur Sampang. Bâdâ Bongkar Laut Pasang Lampang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Taman Marino vs Leko-Lek Kasiangan. Ancaman Marino vs Leko-Lek Kasiangan. Rancak ka tengnga. Potong geledes, yo. Awas. 1 menit 21 detik waktu masih satu pelepasan. 1 menit tersisa. Nomor 1 mundur, 50. 40. 30. Awas. 10, 9, 8, 7, Ancaman Marino vs Lek-Kolek Kesiangan. Siapakah? 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Jauh. Oh, posisi ketat. Iya, Salempang Potè sè mennang. Selamat untuk tim Lek-Kolek Kesiangan, Haji Hasan Ulfum Saban. Dapat babak final golongan menang. Rangkaian babak semifinal golongan menang. Nomor 38 Senopati, Kebun Lutfi, Probolinggo. Senopati. Raja Salempang Merah. Amoso nomor 48 Jet Sukhoi, Kebun Al-Ghifari Jember, bertemu lawan Salempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Mereka. Senopati vs Jet Sukhoi. Pagar, Bung Laok, torè, keluar. Keluar lagi. Apa kena? Di Jelawi, adzan ya, pending dulu adzan. Setelah adzan, langsung saya hitung mundur dari 10 detik. Enten. Enten ta' bisa ngakan. Ghu ganggu, ghu ganggu. Ghu ganggu, Pak. Siap, Bocah Lestari. Nomor 33, nomor 43, Senopati amoso Jet Sukhoi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Cul. Iya, Senopati. Selamat untuk tim Jet Sukhoi Al-Ghifari Jember sudah masuk babak final golongan menang. Istirahat 1 jam. Terima kasih. 1 jam ya, kok. Ngèrèng sè pasukan ngetrem, ngetrem. Istirahat. Bu, ma' dangdut kèna. Masa? Turun. Pak, Pak, Pak Hong. Sleman. Bâgi ka Pak Ahok nèka. Eman, Pak, eman, Pak. Kèrèman, kèrèman, Jo. Bâgi, Pak, bâgi ka orèng nèka. Bâgi ka orèng nèka. Wah, dâ' remma sè ngakan dâ' kana'. Mantep. Mantep. Terima kasih, terima kasih. Nah, enten nèka. Adâ' armarèn ghi' ngèdhidhâ. Cora' tembus. Cora' tembus. Aduh, duh, duh, duh. Anu, guys, bâdâ dangdut, guys. Guys, bâdâ dangdut, guys. Tina anu ghâllu. Anu, dibisukan ghâllu ya, saporana bâdâ dangdut ya. Pas nyetel dangdut, bu. Copyright, guys, bahaya, guys. Ambu la dangdut, guys. Lah, kok ketemu bân-cobân, kèna? Ketemu bân-cobân ghellâ' kok. Sebelum ghântenan. Adzan, abhâjâng kok pas mangkat Masjid Jami. Ghi' ta' toron, ghi' abhâjâng. Ketabâng ka tengnga ongghu, astagfirullah. Lah, jhâ' kok ta' ghâjâ ongghu. Masjid sebelum ghântenan, wah, sampah, wah. Marèn pondhuk, maso' la, conpo. Adâ' kok kedhâjân. Enjâ' ra apa kana' jhâ' marè sobbhu. Lah kok kedhâjân dâpa' dâ' enna' narè' ghellâ' laonan kok kana' ongghu. Amin ta' langkong kè bâbâ tako' anu, Pak. Ta' langkong ghi. Lampu kèna. Nabâng ka tengnga kèna. Apa lakè', apa binè', apa gugur kan kok ta' temmo monna. Ya kok ya, buh. Lah. Yâ enjâ', jhâ' polana la marè sobbhu kana'. Kok polana nyambi rèya ya, todus kok apang-prèmpang. Langku kok bânnè kèng ghâjâ' jiyâ kèna. Yâ enjâ' rajâ la jhâman modern. Nyambiyaghin GoPro can kok bâdâ iyâ bi' kok. Arapa? Iyâ. Ongghu nabâng kèna ka tengnga, bân. Dâri pèngghir nabâng, yâ mbok dâ' iyâ, maksodna cangko. Apa lakè', apa binè', potè, kodhungan. Hah? Abâ' engko' ta' ngèddhim pola nongghâ'ân. Pas temmo bâdâ. Masya Allah. Bawahnya apa? Malindos, Lè'. Bawahnya Anti Segoro. Yang di tengah. Arapa? Apa kana? Jhâ', kala. sarè dhâggi' cobân bi' ko' ambu ko' neng jiyâ. Apa? Jet Matic Tren with Senopati. Ini ya, Jet Matic Ngetren feat Senopati. Mana sawerannya Dendri Irving? Oh, jâna. Lek-kolek kesiangan. Mat, Bang Muda. Lek-kolek kesiangan. Pelepasan final tim Lek-Kolek Basiana. Rèng-rèng sadhâjâna panitia, baik panitia bagian start maupun finish, kita ampon kurang 15 menit dari bâkto sè ampon ètambuwâghi untuk pelepasan babak final. Rèng-rèng sadhâjâna padâ sampèyan siap suka, ngghi? Babak final golongan kala nomer 7 amoso nomer 20 sareng nomer 42. Nomer 7 King Hajar Bos 88. Hajar Nova Kedundung Sampang. Amoso nomer 20 Anti Segoro, Haji Ahmad Sugi, Kades Pagentenan, Pamekasan. Amoso nomer 42 Si Kecil Cabe Rawit, Preman Melindos, Asis DPR Bangkalan. Babak final golongan menang, nomer 6 amoso 32 sareng nomer 43. Nomer 6 Nasr Pisang, Haji Rudi Pamekasan. Nomer 32 Lek-Kolek Kesiangan, Haji Hasan Kundung Sampang. Nomer 43 Jet Sugoi, Al-Ghifari, Jember. Tarè. Tarè, tarè, siap sadhâjâ, Pak, ngghi. Tarè, tarè, tarè. Tarè, tarè, sadhâjâ penonton sè neng finish, tarè munduran. Penonton neng start, tolong jhâ' sampè' maso' polè, Pak, ngghi. Ngèrèng, Pak Anam. Bapak Anam, juri pada hari ini merupakan anggota dari Polres Sampang. Tor suddhâna naparè nonèng ka sadhâjâna pemenang, penyerahan hadiah salastarè lomba ka'dinto, sadhâjâna pemilik sapè sareng sapèpon bersiap-siap penyerahan hadiah di tribun VIP sebelah barat. Ngghi. Karena acara itu acara resmi, maka penerimaan hadiahnya pun harus dilaksanakan secara resmi juga. Karena nanti juga ada Piala Kapolres Sampang yang akan dibawa pulang oleh juara satu golongan menang. Tarè, tarè, dâ' sadhâjâ pemilik sapè maju, tarè. Nomor 7, 20, musuh nomor 42, babak final golongan kala. King Hajar Bos 88, Anti Segoro, Preman Melindos. Ayo. Kalian sampai dapat lagi dari garis pengocolan sadhâjâ. Babak final golongan menang, Nasr Pisang, Haji Rudi Pamekasan, Lek-Kolek Kesiangan, Haji Hasan Sampang, Jet Sugoi, Al-Ghifari, Jember. Mè' pakala sapèna? La. Jhâ' anon, eh. Cè' anon bâdâ ghântèn tamoy. Adhu. Baik, terima kasih. Ya. Ini sepasang sapi sudah masuk menuju garis pelepasan, di mana sepasang sapi ini di dua event sebelumnya, tepatnya di Ketapang juga, ini mendapatkan juara satu golongan menang. Baik, Bapak Ibu hadirin, kita sambut kehadiran pasangan sapi dengan nomor urut 32, Lek-Kolek Kesiangan, Haji Hasan, Kumbung, Sampang. Benar ya, terima kasih. Bapak Haji Safi'i, terima kasih. Terima kasih, Lek-Kolek Kesiangan. Oke, sudah masuk ke lintasan pacu, ya. Tinggal lima lagi. Lima sapi lagi. Di sini alhamdulillah ada dua tim besar yang sudah kembali, yang sempat vakum dan sudah kembali ke lintasan berdebu, yaitu di antaranya yang pertama ada tim Lek-Kolek Kesiangan, Bapak Haji Hasan, Kumbung, Sampang. Ini sudah menorehkan prestasi dari dua event sebelumnya, berhasil menyabet juara satu golongan menang di acara persiapan Piala Bhayangkara yang sekarang. Ya. Dua event sebelumnya sudah juara satu golongan menang. Setelah sekian lama vakum, akhirnya keluarga besar Haji Hasan Kumbung dan juga Haji Safi'i sudah turun lagi ke lapangan. Terima kasih. Dan satu lagi juga ada tim Hajar Bos, ya, Kepala Desa Rabasan, Kedungdung, Sampang, Hajar Kova, alhamdulillah sudah kembali ke lintasan berdebu. Selamat bercelot-celot ria, Kova, ya. Debut pertamanya debut manis, langsung masuk babak final golongan kalah. Mantap, Umi Ova. Oh, penonton. Tolong keluar dulu, bentar. Apa, Bu? Ini kan finish, tako. Ini. Tidak kelihatan, deh. Ayo, satu lagi. Ayo, satu lagi. Oh. Penonton sè maso' ka tempat sampai baru promosi, baik yang semua maupun pengawal para luar biasa. Lima finalis ini belum masuk, ya. Kita tunggu, ya. Ayo, penonton nonton dulu, ya. Baik. Ya. Final. Kita sambut kehadiran si kecil kameramen kita. Preman Melindo. Bos Muda Aziz DPR Bangkalan. Dengan slogannya, "Jangan anggap aku anak kecil, Paman." Oh, mantap, ya. Meskipun sapinya kecil, tapi jangan anggap aku anak kecil, Paman. Kata Preman Melindo. Terima kasih. Preman Melindo, Bos Muda Aziz, Bapak. Baik. Bapak Ibu hadirin, di sebelah selatan, ini sebenarnya nama pasangan sapi ini sempat melejit dulu di tahun 2009 sampai tahun 2010, ya. Namun sekarang sudah kembali ke lintasan berkuku, sepuh, dengan satu, dua, tiga, sekitar 1.500 pendukung dari kawasan Ketapang. Kita Baik. Iya. Masih dari kawasan Kabupaten Pamekasan. Sepasang sapi kecil lagi, ya, yang sudah berhasil unjuk kebolehan. Yang di mana sapi ini berasal dari tim Kanjeng Mami yang sekitar 2 minggu yang lalu ditransfer dengan harga yang lumayan fantastis, yaitu dengan harga 150 juta rupiah satu seekor sapi. Kita sambut kehadiran sang tim baru yang merupakan cabang dari tim Paku Alam. Kasih aplaus yang meriah untuk kehadiran tim Andi Segoro. Haji Ahmad Sugi, Kades Paten Tengah, Pamekasan. Empat, tinggal dua lagi. Sorry guys, sorry guys. Ya, dua pasang sapi lagi yang belum masuk, monggo segera dipersiapkan ya. Empat pasang tadi sudah masuk, Andi Segoro, Preman Melindos, jangan anggap aku anak kecil, Paman, kata sang Preman Melindos. Lekoleng Kesiangan juga sudah masuk, Jet Sukhoi. Ini juga sudah masuk, terima kasih. Tinggal dua pasang lagi finalis yang belum masuk. Dan perlu diketahui juga bahwasannya sekali lagi lomba karapan sapi kali ini merupakan dari rangkaian kegiatan memeriahkan hari ulang tahun Bhayangkara ke-79. Cek, cek gambar, cek gambar. Kapolres Sampang tahun 2025. Selain juga nanti juara satu golongan atas mendapatkan satu unit mobil dan juara dua, tiga golongan atas masing-masing mendapatkan satu unit sepeda motor baru, tentunya dengan kualifikasi berbeda sesuai dengan tingkatan juara yang diraih. Dan juara satu golongan bawah, dua dan tiga golongan bawah masing-masing mendapatkan satu unit sepeda motor baru. Dan sekali lagi tentunya kualifikasinya tidak sama, sesuai dengan tingkat juara yang diperoleh. Baik, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, di sebelah utara, nah, akhirnya baju kebesaran berwarna kuning kombinasi merah sampai lagi di lintasan berdebu dengan torehan manis di awal debut kembalinya tim Hajar Bos 88. Hajah Ova Kedundung Sampang. Oh, debut terbarunya ada tambahan sedikit. Kalau dulu tim Hajar Bos saja, sekarang tambahannya 88. Jadinya tim Hajar Bos 88. Angka hokinya ikut. Tinggal satu lagi belum? Baik. Nah, ini sebenarnya satu pasang sapi ini memang luput dari radar ya. Sebenarnya sapi ini baru saja dipasangkan, termasuk dalam tim kuda hitam sebenarnya. Tidak disangka-sangka tim kuda hitam akhirnya mampu menembus babak final golongan menang. Jadi diwarnai, oh, banyak supporter. Ada yang pakai kuning hitam, ada yang pakai hijau juga. Dan diikuti oleh alunan seroning khas Madura. Di sebelah utara, kita sambut kehadiran tim Nasr Pisang Haji Rudi Pamekasan. Oke, lengkap sudah enam finalis, tiga yang berasal dari golongan bawah, tiga juga berasal dari golongan atas. Oke, karena sampè' pon maso' sadhâjâ, nyo'on tolong dâ' sadhâjâna penonton. Penonton pertama pon sè garis finish, tolong mundur sadhâjâ. Tolong mundur ke tempat semula. Cek gambar, cek gambar. Bilâ ampon ètantowaghi sareng Bapak petugas keamanan, batas-batas paling dekat untuk penonton garis finish, ya. Mari. Wah. Tambah final sekali lagi. Setelah acara ini, nanti kita langsung menuju tribun VIP dalam acara seremonial penyerahan hadiah kepada seluruh pemenang. Torè, mundur sadhâjâ, Pak, torè. Torè, Pak, torè, mundur sadhâjâ, Pak. Mundur, Pak, mundur, Pak. Mundur. Ah, cek, cek, lè', lè'. Aduh, lapor, lapor, lapor. Full peserta. Torè, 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 torè. Lapor, lapor. Ayo, torè, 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 Pak, torè, Pak. Nah, nèka. Nèka, Pak, èstona Bapak tentara nèka, Pak, bânnè tèdhâ ka sampèyan, kèng nèser. Sampèyan mon terlalu ngadhek, sampèyan nèka rawan untuk bersenggolan dengan sapi yang dilepas. Jadi, kalau, jadi Bapak Belum, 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 udah dilepas. Jadi, kalau. Torè, torè. Laonan bilâ, jalan, Pak, laonan, laonan. Oke, sip. Lawan, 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 lawan. Sè patè-potè, patè-potè. Oke, baik, terima kasih ya, nèka pon dâpa' Torè. Bismillahirrahmanirrahim, pelepasan babak final golongan kala. Babak final golongan kala nomer 7 amoso nomer 20, amoso jhughân nomer 42. Nomer 7 King Hajar Bos 88, ghâdhuwânna Hajah Ova Sampang. Bâdâ Mongking Dâjâ asal Lempang Mèra. Amoso nomer 20 Anti Segoro, ghâdhuwânna Haji Ahmad Sugi, Kades Pagentenan, Pamekasan. Bâdâ mungkin tengnga asal Lempang Celleng. Amoso jhughân Preman Melindos. Jangan anggap aku anak kecil, Paman. Milik Bapak Asis, anggota DPRD Kabupaten Bangkalan, bâdâ mungkin lao asal Lempang Potè. 3 menit dimulai dari sekarang. Siapa kira Bapak final golongan menang? Nomor 62, 48. Nomor Ayo, lèk-lèknya mana? Ketua Jeruni Pamekasan. Nomor 32, Lèk-Kolèk Kesiangan, Haji Hasan Kudu Sampang. Amoso nomor 43, Cek Sukoi Al Ghifari Ketapang Sampang. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Babak final, golongan kalah. Pak Jen Celleng. Koregol. 1 menit 23 detik waktu tersisa untuk pelepasan. King Hajar Bos 88, Anti Segoro, Preman Melindos. Jangan anggap aku anak kecil, Paman. Slogan yang bagus, Bosku. 1 menit tersisa sekarang. 67 mundur. 50. Ayo, lèk-lèknya mana, guys? Lèk-lèknya, guys. 40. Èlang Kir Dâjâ sareng Kir Laot, tolè, lepas dhimèn. 30. Golongan K. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Kejar, Bos. Merah, celleng, putih. Merah, celleng, putih. Ya. Juara satu golongan kalah King Hajar Bos 88. Tragedi, guys. Juara dua Anti Segoro Haji Ahmad Sudi, Kades Pondok Bedah, Pamekasan. Dan juara ketiga Preman Melindos, Bos Muda Asis DPR Bangkalan. Ambulan, Mas, ambulan yang ada di luar, ya, segera dipersiapkan. Ambulan, ambulan. Gimana, gimana? Aman? Aman, ya? Cak Rebung. Bapak Cak Rebung, sudah, yang lain sudah. Sudah, sudah, sudah. Ayo, Pom. Ambulannya di Pom Solar. Nah, itu ada ambulan di Pom Solar. Oke. Rèng-rèng, juara satu golongan kalah, King Hajar Bos 88, Hajar Ova, Sampang. Juara kedua golongan kalah, Anti Segoro, Haji Ahmad Sugi, Juara satu golongan bawah, terus Anti Segoro, juara tiga, Preman Melindos, Bos Muda Asis, DPR Bangkalan. Juara tiga, Preman Melindos. Tragedi. Tarèk, tarèk, samangkèn pelepasan babak final golongan menang. Nomor 6 Aposo, nomor 32 Aposo, juga nomor 4 Bola Belu. Nomor 16 Sukri Sakti, Rudi Pamekasan. Beda mungkin Raja Selempang Darah. Nasr Pisang. Aposo nomor 32 Lek Kolek Kesiangan. Lek Kolek. Raja Sulkul Sampang. Aposo juga sareng nomor 4 Bola Belu. Jet Sukhoi Al Ghifari Ketapang, Jember. Beda mungkin lawan asal Lempang Kote. 3 menit dimulai dari sekarang. Iya, Rek. Baik. Iya, Rek, guys, kejadian, guys. Ayo. Ta' temmo, Pak, kèng ghun. Oke. Waktu sudah berjalan 1 menit, tersisa 2 menit untuk pelepasan. Rengkel. 1 menit 34 detik waktu tersisa untuk pelepasan. Nasr Pisang, Lek Kolek Kesiangan, Jet Sukhoi. Rengkel. Awas. Na'-kana' sè dâri dâlem berala, ayo keluar, Lè'. Tong. Gendeng Gerao, Gendeng Jayu. Ayo, mundur, mundur ya. Beberapa detik lagi menuju 1 menit. Nasr Pisang, Lek Kolek Kesiangan, Jet Sukhoi. 1 menit tersisa sekarang. Nomor 30 mundur. 50. 40. Kak, boleh, Kak, sè HP, boleh sampèyan ke, boleh kaki, boleh terlalu semak, garis-garis kaki. 30. Awas. Babak final golongan menang. Sekali lagi, dari seluruh pemenang setelah ini langsung berkumpul bersama sapinya, diarak ke depan tribun VIP sebelah barat. 20. Awas. Tarekan. Potè apa? Ayo celleng mèra. Apakah Nasr Pisang ataukah Lek Kolek Kesiangan akan mengulang kembali prestasi dua event sebelumnya? Ataukah justru Jet Sukhoi yang menjadi juara satu di event Bhayangkara Cup tahun 2025? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Juara satu, Jet Sukhoi Al Ghifari Jember. Juara kedua, Lek Kolek Kesiangan, Haji Hasan Bulbul Sampang. Dan juara ketiga, Nasr Pisang, Haji Rudi Pamekasan. Selamat untuk Selamat buat tim Jet Sukhoi, juara satu, juara menang. Langsung menuju tribun VIP di sebelah barat. Beserta membawa pasangan sapinya. Terima kasih.